بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Декъала волчу АллахӀа боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехаде, хьехадаро, карладаккхаро ийман диллина болчу нахана пайда бу хьуна аьлла. Вай Дала мукъалахь ийман диллинарш а ду, вайн Дала мукъалахь деш долу насихьатах пайда а бийр бу. Дуьххьара сайн дегӀе а деш, цул тӀаьхьа бусалба вежаршка, йижаршка цхьа насихьат до ас Ӏилман тӀехь, Ӏилман дозалла дуьйцу. Ва Ӏалайкум ассалам. Ӏилма Ӏамадар, иза Ӏеламнаха цуьнан хьукм хӀун ду аьлча, цхьацца Ӏилма фард Ӏайн долуш а хуьлу, хьуна ца хиъча ца долуш, хьуна бехказло йоцуш, цхьацца Ӏилма цхьацца болчара и Ӏамийча тоам хир балахь, цара Ӏамийча вукхарна тӀера долуш а хуьлу. Делахь а дуьххьара хьуна хьан динехь дерг, хьуна хьан Ӏибадат АллахӀна Ӏазза ва Джалла муха дан деза хаа дезаш долу Ӏилма, АллахӀ цхьаъ вуй хаа дезаш долу Ӏилма, иза ваджиб ду. Вайн тахана юкъахь даьржинарг хӀун ду? Ӏилма, иза цунах цхьа болх бина жималш дуьйна ара а ваьлла, цхьа Ӏамош хилча, цара бен Ӏамо ца деза моьттуш. ХӀан-хӀа, иштта дац, Ӏилма Ӏамош болу наха, цуьнан хан яа яц. ХӀунда аьлча вай дин Ӏилманца доьзна ду, хьоьгахь Ӏилма дацахь, хьоьгахь дин дац. ХӀунда аьлча АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь: فاعلم أنه لا إله إلا الله. Пайхамаре, хьуна хаийла, АллахӀ воцург кхин Дела воцийла. Шен Ӏибадат хьакъ долуш верг иза АллахӀ бен воцийла, хьуна хаийла боху. Амар ду цо деш. Дала Къуръан чохь, пайхамар шен бакъдолчу хьадисехь хьоьга амар дина, Ӏеламнаха хӀун олу: الأمر للوجوب, Ӏеламнаха къаӀида ю, правила ю. Амра ваджиб хилар ду хьуна, ваджибан тӀе доьдуш ду хьуна. Вайна кхин цхьа далил деана, цхьа бух беана, иза ваджиб хилар дезаш долчун дехьа доккхуш, суннатан дехьа доккхуш вай амр даллалц. Цундела пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деш долу къамел Къуръан чохь, иза вай дин умматага деш ду. Иза пайхамарна шена ду аьлла, иза дехьа доккхуш цхьа вайна бух беана бацахь, цхьа далил деана дацахь. Масалан, пайхамарна йиъ зуда сов яло мегаш хилла. Масалан, пайхамарна муьлхха зудчо тӀееана, марехь йоцург ю-кх иза, тӀееана, ас сайн дегӀ хьуна делла-кх аьлча, цунна цхьа яло йиш хилла пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ну, амма хӀунда аьлча Къуръан чу: خالصة لك من دون المؤمنين, къаьсттина хьуна ду хьуна, бусалба нахана дац хьуна, АллахӀа билгалдаьккхина. Иштта аятехь, кхечу аятехь. И ас аятан чаккхенгахь. Цундела فاعلم боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла Къуръан чу, хьуна хаийла. Цундела вайна АллахӀан Ӏазза ва Джалла кхоччуш Ӏибадат вай дийр ма дац, вайгахь Ӏилма ца хилча. Вай АллахӀаца лело мегаш доцуш долу, там боцуш долу хӀуманаш вай цунна, вай царах ларлур ма дац, вай Делах, вайна и хӀуманаш дойуш ца хилча, вай Ӏилма Ӏамийна ца хилча. Пайхамаре боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа: لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Ахь ширк дахь, оха яьккхина дӀайоккхур ма ю хьан Ӏамал хьаькхна. Хьо хиллане хир ма ву хьуна эшам хиллачарах. Пайхамаре деш ду иза къамел, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела вай лардан деза, вай дин лардан деза. Вай дин муха лардийр ду? Ӏилма Ӏаманца. Ӏеламнаха хӀун олу? Шеконаш хуьлу, дегӀан лаамаш хуьлу. ШахӀаваташ, шубухӀаташ. ШубухӀаташ, шеконаш, динехь йолу шеконаш дӀа муха йоккху? Ӏилманца дӀайоккху. А шахӀаваташ, дегӀан лаамаш, уьш дӀа муха боккху, уьш собарца дӀайоккху аьлла Ӏеламнаха. Цара юхакхетарца. Ӏилмана, Ӏилма вайна Ӏамо дезаш ду. Аса Ӏилман дозалла вай дийцича, Пайхамара боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. Нагахь санна цхьаммо некъ хьалацахь, Ӏилма Ӏамош цо некъ хьалацахь, и некъ лаьцна воьдуш валахь, и некъ бахьана долуш АллахӀа цунна ялсамани чу боьду некъ атта бийр бу боху. Кхин хӀун оьшу вайна, кхин цхьа а дозалла ца хилча? Вукху хьадисехь боху Пайхамара: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Нагахь санна цхьана лайна шен дика дан лиъча, цунна АллахӀа динехь кхетам ло. Хьуна динехь, хьайн динехь хьуна кхетам беллехь, динах лаьцна хьуна кхетам беллехь, хьуна хаийла АллахӀана Ӏазза ва Джалла хьуна дика лиъний. ТӀаккха АллахӀана шен лайна дика лууш хилча, цуьнан чаккхе муха хир ю? Эсте хир ма ю, цхьа шеко ма яц цу тӀехь. Цундела Стаг веллачул тӀаьхьа пайхамара боху: «إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاث». Стаг веллачул тӀаьхьа цуьнан Ӏамалш дӀахийта кхоъ йоцург, царах цхьаъ цо хьахийнарг: «أو علم ينتفع به», цо Ӏамийна йолу Ӏилма пайда оьцуш ду, цунах пайда оьцуш ду Ӏилма цо дитинехь. Къематде тӀедаллалц нагахь санна ахь цхьаьний хьехна-кх ахь, цхьаьний дине кхайкхина-кх ахь, диканиг де аьлла-кх ахь, цхьа хӀума дийцина-кх ахь, цунах мегаш ду, мегаш дац аьлла. Цуьнца Ӏамал мел ю, цу кхечарна дӀа мел дуьйцу, хьуна цунах ял дӀаяздеш ма ю. Цундела Ӏелам нах сутара хилла Ӏилман тӀехь, Ӏилма Ӏамадар тӀехь. Вай цхьа масалш хьадахкича, вай хьал Ӏамар ибн ХӀишам бохуш цхьа Ӏелам стаг хилла, мухьаддис волуш. Вай массарна дуьненна вевзаш волу имам Бухари, Сахьихь яздина волу. Къуръан дӀадаьллачул тӀаьхьа уггар бух болуш долу жайна хьан яздина? Имам Бухарис яздина-кх. Къуръан дӀадаьлча, уггар нийсо долу жайна имам Бухари жайна ду. Оцу Бухаричун шайх хилла иза Ӏамар бохуш. Хьадис, маӀазиф, йиш локхуш лелаш йолу и хӀуманаш, музыкальный инструмент, уьш хьарам хилла хьадис Ӏамаригара далийна ду, дийцина ду имам Бухарис. Бухарис Ӏамаригара. И Ӏамара имам Малик мутаӀалим хилла ву иза. Вайн дуьненна вевзаш волу мазхӀаб да имам Малики мутаӀалим хилла ву иза. И цуьнан мутаӀалим муха хилла ву? Цуьнан дас, оцу Ӏамари да, ахча долуш ца хилла и. Цуьнан цхьа цӀено хилла церан шен доьзал чохь Ӏаш. И цӀено дӀа а доьхкина, и ахча делла шен кӀанта, жима хилла цу хенахь иза. Иза Ӏамара деша вахийтина хилла-кх цо. Деша вигна ца хилла шуна цо иза. ДӀо деша боьлхуш болу нах царна ковра караван яц, цу тӀе хаийна дӀахьажийна хилла цо иза ахча делла. Ва ойла ехьа, тахана школа яьккхина воккха стаг, 15 ваьлла волу стаг деша вахийта, наха бер долуш санна, цу нана а, цуьнан да а ша верг воьлхуш хуьлу-кх цигахь, деша ца вахча. Жима ву и, цӀе хилла, важа хилла. Жима вац те стаг, 15 ваьлла волу стаг жима вац, шарӀо ша долу, шен тӀедилла хӀуманна, шен тӀедехкина долу хӀуманаш мукаллаф ву иза. Ламаз, марха, кхидерг а, цо стаг вийча, цо хӀума лачкъийча, жоьпе а озуш волу стаг ву иза, воккха стаг ву иза. ШарӀо хӀоттийна шен барам школа яьккхина хилча, къаьсттина 17 шо кхаьчча, 18 шо кхаьчча хуьлу стаг. Цо шен кӀант Ӏамар жима волчу хенахь, жима хилла-кх иза. Деша дӀавахийтина хилла-кх цо и ша долу ахча а эцна. ТӀаккха имам Малик волчу дӀакхаьчча хилла, цуьнан урокехь ваха а хиъна, цуьнан дарсехь Ӏаш волуш, имам Малика чӀогӀа хӀайбат долуш стаг хилла. Оьрсийн маттахь аьлча, уважение, почтительный страх олу цунах. Стаг ахь чӀогӀа лоруш хилча, цунах оза лакхахьо. Иштта цуьнан мажлисехь, цуьнан урок, цуьнан дарсехь вистхила цхьа а ваьхьа а ца ваьхьара, я дӀасахьажа а ца ваьхьара цигахь. Я цуьнан къовсалла, цуьнан дуьхьал хӀума ала а ца ваьхьара цигахь цхьа а. Иштта хилла ву иза. Тайп-тайпана хуьлу Ӏелам нах. Масалан, Абу Хьанифати мажлис иштта ца хилла, цигахь шен луучу хатта йиш йолу, цаьрца къийсалуш хилла Абу Хьанифат, ваха хуьй, паргӀат. А имам Малик иштта ца хилла. Дарс дӀадаьлла, дарс дӀадаьллачул тӀаьхьа хаттарш дечу хенахь, жима Ӏаммар тӀе а вахана, имам Маликига хаттарш дан волавелла-кх. ТӀаккха жима хаьттира цунна, жима хаьттира, бераш тӀехь хӀун аьлла цо? Цхьа ша ца ларам болуш санна тарделла-кх, ша ца лоруш санна хетта. Имам Малик цунна бераш ду вайга хоьттуш, ата даьлла вай гӀуллакх аьлла, араваккхий аьлла. ТӀаккха цо цуьнан дарс кечдеш, цигахь оьшург тӀеяхьаш, цига лелаш болу церан наха, оцу кхидолу берашка, араваккхийтина цо маьждиг чуьра. Араваккхийтина, «فحملوني», аьлла, иштта бер, «كالطفل», аьлла. Бер муха хуьлу буйна хьал, иштта хьалаьцна араваьккхира шаьца. ТӀаккха царна дуьхьал къовсавелла, иштта тӀаккха генаваьлча имам Маликса, цхьацца риваяташкахь 16 гӀаш тоьхна аьлла ду цунна. И цуьнан гӀиллакх Ӏамош. Цхьацца болчохь 18 тоьхна аьлла ду. ТӀаккха велха волавелла-кх имам Ӏаммар ибн Хишам. Имам Маликс: «طالب الحديث ويبكي», аьлла. Хьо хьадис Ӏилма Ӏамош вац. Ӏилму риджал ма олу цхьаболчаьрца. Ӏилму риджал бохург шен цхьа отдельно шен термин ю цигахь. Огар передатчик уьш Ӏамош долу хьадис ду. Делахь а иштта а олу хьадис Ӏамош боху, къонахой Ӏилма олий. «طالب الحديث», хьадис Ӏамош болу къонах хи ша волу стаг велла муха велла аьлла-кх имам Маликс. ТӀаккха жоп делла хилла цунна оцу жима волу имам Ӏаммарс. «أما أنا فلا أبكي من الضرب», аьлла. Ахь тоьхначо лазийна воьлхуш вац хьуна ша аьлла. Ахь тоьхначо, делахь а, сан дас цӀено доьхкинера соьга Ӏилма Ӏамадайта. ЦӀено доьхкина деша ваийтинера ша, «فحظي من العلم الضرب», аьлла. Ӏилмах долу сан дакъа суна гӀаш тохар хиллера, оцунах гӀулчаш хӀоттийна воьлхуш ву хьуна ша аьлла. И аьлча имам Малике дог кӀадделла хиллера цигахь. Хьан чӀир хьаэца, хӀун дича, чӀир хьаоьцур, хьаэца чӀир аьлла. Хьаоьций хьайн? КъинтӀера волий хьо шена, юхатохий хьо шена аьлла. ЧӀир хьаоьцу ша, делахь муха оьцу аьлча, ахь суна мел тоьхна йолу дечиг юй, царах цхьацца хьадийца ахь суна, хьадис дийца къинтӀера волуш ша аьлла бацара. Имам Маликс хьадис дийцина бохург муха хуьлуш хилла цу заман чохь? Имам Маликс охьахуьлуш хьадисаш дуьйцуш ма ца хилла. Дукха нах хилла. Имам Маликна хьалха хьадис доьшуш хилла, имам Маликс ладугӀуш хилла. И ладоьгӀча, кхачаме ду цигахь, имам Маликс дийцина ду, хӀунда аьлча иза сема ву цигахь, хьош ву иза, ладугӀуш ву иза. Иштта, мутаӀеллим шу деш, цхьа мутаӀеллим хьаогӀу хьадис доьшуш хилла, вукхара массара ладугӀуш хилла. ТӀаккха и хьадис жайна чекхдаьлча, имам Маликс дийцина ала йиш йолуш бу уьш, хӀунда аьлча уьш хезаш волу дела, тидам беш волу дела. Кхо хӀун аьлла, шена ахь хьадис дийца аьлча. Имам оккхал беран ойла е ахь, цунна имам Маликса 18 хьадис, цхьаболу риваяташкахь 18 хьадис дийцина цунна шена аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа олуш хилла бацара. ХӀинцул тӀаьхьа хьайн паргӀат гӀаж яьккхинарг хир ду хӀора, хьайх суна хьадис дуьйцур делахь. Хьайн кхин а гӀаж тоха дагадеъча, бехк тоха мегаш ду хьуна олуш, велавелла хилла бац. Иштта хилла къонахой, цунна хилла цунна Ӏелам стаг. Иштта дийцарш Ӏеламнаха лаьцна шорта ду. Царах цхьаъ ду, масалан, оцу Ӏилма Ӏамош болчу нехан шайн, царах цунна Ӏилма Ӏамош мутаӀеллимаш гӀиллакхашах ду-кх хьайн хьехархочо цунна царна собаре хилар. Цо хьайна цара тӀе мохь тухуш хилла, тӀара тухуш хилла, тухуш хилла, делахь а, Делан дуьхьа, иза, Делаца болу лерам, Ӏилманца болу лерам бохуш, цо тоьхча, царна новкъа догӀуш а ца хилла иза. Тахана-м хьо раз дан хьажахь а, мутаӀеллимиг раз дан хьажахь а, хьуна ара а баьлла хьуна луьйр ву, тӀехь гӀийбат, бухӀтан шадерг дийр ду. Цо хьайна иштта ца хилла хьал. Ма цара масал далийча, хьадис дуьйцуш болу Ӏеламнах бац уьш, цу хьайна зуьйш хилла-кх. Зуьйш бохург хӀун ду? Цу хьадис ган лолу техь, ца волу техь аьлча, цунна экзамен еш хилла-кх цхьаболчара. Экзамен яра, уже цунна Ӏоттар лоруш ду иза, хьадис дуьйцуш волу мухьаддисна Ӏоттар лоруш ю иза, вабин цхьаммо цунна экзаменехь. Иштта цхьа воккха Ӏелам стаг хилла, имам Ахьмадица цуьнан заманахь ваьхна а волуш, Яхьъя ибн МаӀин бохуш. Яхьъя ибн МаӀин من أئمة الجرح والتعديل، من أئمة النقاد лоруш ву иза, иза ву имам Ахьмад, Бухари, хьадис дац, иза цуьнан цхьа юй, цуьнан цепочка пайхамар тӀекхача, иза кегош бу, цу чохь болу нах кегош, бух берг мила ду хьадис, бух боцург мила ду, хьаэцарг мила, хьаэца йиш ерг мила ду, мила дац бу, и кегош болу наха, хьадис луьттуш болу нах буй, царах олуш хилла аимматун нукъад, царах хилла иза. ТӀаккха НуӀайм бохуш цхьа Ӏелам стаг хилла, Дукайн бохуш. Иза, и Дукайна, ибн Дукайна, воккха Ӏелам стаг хилла иза, делахь цуьнгара хьадис эца воьдуш хилла Ибн МаӀини, Яхьъя ибн МаӀини, имам Ахьмади. ТӀаккха ша воккха волу Ӏелам стаг муха аьлла Ибн МаӀин, ша иза зе волу ша аьлла. Ма Ӏа тӀе аьлла, цуьнга имам Ахьмада хьехар дина хилла цо, Ӏа тӀелахь, иза стаг сикъа ву хьуна, и тешаме ву хьуна, мегар дац хьуна цуьнга бохуш, хӀан-хӀа, ша Ӏалур вац иза, баккъала а цо наха ма вицвур ву техь, ша дала хьадис дагахь хаьий техь цуьнан аьлла. ДӀавоьдуш хилла, тӀаккха тӀе а вахана ший 10 хьадис, цо дийцина долу хьадис, а иштта хьадис дийцинера суна олуш хилла, иза цу юкъа хьадис иттана юкъа цхьаъ кхин цо ца дийцина хьадис кхуьуш хилла-кх цо. И тӀе кхоччуш ву-кх, иссам дийцина ша, и цхьаъ ца дийцина хьуна ша олуш хилла. ШолгӀа дина цо, кхозлагӀа, шозза, кхузза цо динчул тӀаьхьа важа тӀаьхьакхиъна-кх, шайх тӀаьхьакхиъна-кх, Ибн Дукайн тӀаьхьакхиъна-кх, что хӀара ша зуьйш вуй, ша кегош вуй, шена экзамен оьцуш вуй. Ша хиъна Ӏаш тӀаккха аьлла хилла цо, я бна Хьамбал аьлла, хӀай Хьамбал кӀант Ахьмад, ахь иштта хӀума дийр ду аьлла ца хета шена, фа иннака вариӀ аьлла, хьо чӀогӀа иштта хӀуманаш ларлуш ву хьо, иштта хӀуманаш цӀена ву хьо аьлла цо. Амма хӀара болх дагабеанарг ерриг бехир вац аьлла, оцу бага мийра тоьхна, ша волчу хьалаваржийна-кх цо иза. Ваша Ибн МаӀин, хьо хир ву хӀара аьлла, шена хӀара болх кечйинарг аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа иза аьлла, ша чу вахана иза, юха а вахана. Цунна бага мийра тоьхна дӀа а варжийна иза чу вахана. ТӀаккха имам Ахьмада аьлла, кхетарг, аса хьоьга ала ца элира, ма де, и стаг сикъа ву, и стаг тешаме стаг ву, ма де, ма леладе, аса хьоьга бан ма бе. Валлахьи, цо тоьхна йолу, цо тоьхна болу и мийра бац, иза мерза ма хета шена, Аллахьан герга воьдуш ма ву ша, цо тоьхна хӀума бахьана долуш аьлла. Цхьа грамм хала хетта ца хилла цунна. Иштта, цхьа кхозлагӀа тӀаьхьара дийцар хьахийна кхачам бийр бу вай, вай хӀара хӀунда дуьйцуш ду шадерг а, вай Ӏилма Ӏамар тӀехь вай сутара хир дацара техьа аьлла. вай къахьоьгур дацара техьа, вайга дехар жахӀал дӀаер яцара техьа, вайн юкъахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис даьржинчул тӀаьхьа, цуьнан суннат даьржинчул тӀаьхьа, вай ирсе хир да, дуьненахь, эхартахь вай ирсе хир дацара техьа бохуша, и Ӏалашо дуьйцуш ду. Хьарис ибн Мискин бохуш цхьа Ӏелам стаг хилла. Иза имам Насаичун мутаӀеллим хилла иза. И хьадис, имам Насаи хьадисаш дуьйцуш хилла, хьадисаш дуьйцуш волуша, оцо цкъа шозза юхахаьттина цигахь хьадис Ибн Мискинс. Иза юхахаьттича цигахь муха хилла, стаг юхахоьттуш хилча, хьо цунна ца тешаш санна хеташ хилла. Цу дуьйцург дагахь, хьадис дагахь чӀогӀа хууш ма хилий царна, галбовлуш ца хилла. Галбовлуш хилла стаг, цуьнга хьадис гӀийла хуьлуш хилла иза. Хафифу дабт олуш хилла цара цунах. Хьадис дика хууш вац и. Цуьнан хьадис чӀогӀа дац олуш хилла цара цунах. Хьаоьцуш ца хилла хьадис. ГӀийла хилла цуьнан хьадис. Цундела цкъа шозза цо хаьттинчу вукху араваьккхина-кх иза, кхин шен цӀаллиг цкъа шен уроке ма валлахь аьлла. Ткъа араваьккхича, и нахана юккъехь, массарна юкъахь араваьккхича, стаг хала хир дара хьуна, юха ван а, цига ваха. И ваха, ваха мегаш ву, юха веача, вукху эккхича ша, цо хӀун деш хилла? И цигахь дӀа а лечкъий тӀехьа, неӀаран сагӀе хьалха уллуш, и шаьршо тӀехьа дӀа а лечкъий, ладугӀуш хилла цо. Цул тӀаьхьа цо ша мел дийцина долу хьадис: «حدثنا النسائي وأنا», бӀостанехьа хилла иза. Насаичо дуьйцуш хилла иза, цо Ибн Мискинс дийцина долу хьадис дац, бӀостанехьа хилла дийцар. Шайх Ибн Мискину, Хьарис Ибн Мискину иза, цу мутаӀаллим имам Насаи ва. Насаичо олуш хилла иза цул тӀаьхьа: «حدثنا الحارث بن مسكين وأنا أسمع». Иштта хьадис дийца ма дийцара тхуна Ибн Мискинса, со хезаш волуш олуш хилла цо. Иштта Ӏамийна дора Ӏилма нах, иштта ларйина дора. Гена имам Бухари цхьа хьадис эца шина баттахь некъ бинера аьлла ду со. ДӀакхаьччу хенахь, и хьадиса ша и волчу эца ваханчу хенахь, хьадис дийцина аьлла хезна волу стага говр Ӏехош гина, цунна говр хьалоцучу хенахь, иштта цхьа буйнахь цхьа гали хилла цунна, деса цу чу хьаьжкӀа йолуш санна, цхьа чохь йолуш санна, и говр Ӏехийна хьалоцуш волуш тӀекхаьчча-кх иза. ХӀара мотт ца хууш, хьайбанаш Ӏехош волу хӀара стага, кхо адам къаьстина тешна яур дара кхо аьлла, цхьа тешам бац, юха везна дӀавалла боху цига. Иштта Ӏамийна дора наха Ӏилма, иштта хьакхаьчна дора. Тахана кийча даьхча мун имам Бухари, жайна цу мел чӀогӀа вуш тоьхна ду иза. Ӏамош, луьттуш, луьттуш, кегош, бух мел боцу юкъа дӀадоккхуш. Тахана цхьаммо дика чан йиллина, цхьана чохь далахь иза, иза цхьаьна болчарна и хӀун ду а ца хаьа, хӀун жайна ду а ца хаьа. Къуръана а хуьлу вай чохь тӀе чан йиллина лаьцна, марха баттахь хьаоьцу, хьаоьцу, ца оьцу, ца оьцу. ТӀаккха хӀун аьлла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла реза хир ву вайна, хӀун аьлла ялсамани чу даха дохку вай, хӀун бахьана, хӀун Ӏамал е дохку вай, бедди, хьадди, йохка эцарш, вай дуьненан рицкъан тӀаьхьаваьлла. И вай рицкъ хьакхочур ду шуна, валлахӀи, вай дан ма диннехьа, биъ бутт ма баьллехьа, и Жабраил малик доуьйту. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна хьан рицкъа чу яздеш ма ду хьуна, хьан дуьнен чу боккхуш хан чу яздеш ма ю хьуна, хьо декъала хир вахь, декъаза вер вахь чу яздеш ма ду хьуна, хьан Ӏожалла чу яздеш ма ю хьуна. Цундела вай гӀайгӀанехь хила ца деза, хьакхочур ду вай массеран рицкъ, массо метта яздина. Амма вай гӀайгӀанехь хила дезарг хӀун ду, ялсамани чу гӀур дарий техьа, дац техьа, хӀун дан деза техьа ялсамани чу даха? И цӀена долу Ӏилма муха Ӏамор дара техьа? Стаг цу цӀена муха хир вара техьа, хӀун дича АллахӀ Ӏазза ва Джалла реза хир вара техьа шуна? ХӀун дича АллахӀ Ӏазза ва Джалла реза хир вара техьа бохуш, и хила беза вай сингаттам. Лекха волчу АллахӀа пайда долу Ӏилма лойла вайна, оцу Ӏилманца Ӏамал яра а лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.